יעצט האלט מען דא דף ט"ו עמוד א', actually מען האלט דף י"ד עמוד ב' אונטן, היום שלושה וארבעים יום שהם ששה שבועות ויום אחד לעומר, די לימוד איז לעילוי נשמת חיים אברהם שלום ירוחם בן ישראל דוד. יעצט האלט מען דא מיטן א סוגיא, מען האלט דא, עס איז געשטאנען אין די משנה אז המבשל בשבת וביום הכיפורים אף על פי שמתחייב בנפשו איז די שחיטתו כשרה, און די חבריא האט נאכגעזאגט בשם רב אז די משנה איז רבי יהודה, און אונז האמיר אויף א quest וועלכע רבי יהודה? וועלכע רבי יהודה האט א פראבלעם מיט דעם אז again די שחיטה איז כשר, שחיטה איז כשר מיינט אז מען קען עס עסן, אבער apparently נישט היינט, היינט טאר מען עס נישט עסן. איז גייען מיר try ען נאך א רבי יהודה. אמר אלא מ'האלט אונטן דף י"ד עמוד ב' אמר רב ששת בריה דרב אידי, רבי יהודה דנרות היא, דאס איז רבי יהודה פון די נרות. תניא, מטלטלין נר חדש אבל לא ישן. דברי רבי יהודה. okay, so רבי יהודה זאגט אז מ'מעג מטלטל זיין א נר חדש, און נישט קיין נר ישן. וואס איז די חילוק צווישן א נר חדש און א נר ישן? so ווען מ'טראכט פון א נר, טראכט איר פון א candle. so דארפסט ארויסגיין פון דארט. א נר איז א כלי חרס וואס אין דעם לייגט מען oil און א wick. דאס איז א נר. די נר אויב ס'איז א כלי חרס איז ווערן זייער איכי. איז ווערן זייער ס'זאפט איין די כלי חרס, ס'זאפט איין די oil, און ס'ווערט מיאוס. איז זאגט רבי יהודה אז שבת מעג נישט מטלטל זיין א נר ישן נאר א נר חדש. א נר חדש מיינט א נר וואס מ'האט נאך קיינמאל נישט גענוצט. איז וואס זעסטו דא? זעסט אז ער האלט פון מוקצה. ער האלט פון מוקצה און ממילא איז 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 האלט פון מוקצה, וועלכע מוקצה? האלט אז מוקצה מחמת מיאוס, מוקצה מחמת מיאוס מיינט אז אויב עפעס איז מיאוס איז עס מוקצה. זאגט די גמרא, די בהמה אויכעט בשעת כניסת שבת איז די בהמה געווען אבר מן החי, און אבר מן החי איז מיאוס, און ממילא איז איז דאס אויכעט בגדר מוקצה וואס רבי יהודה וואלט גע'אסר'ט בו ביום אין שבת. זאגט די גמרא, אימר דשמעת ליה לרבי יהודה מוקצה מחמת מיאוס, מוקצה מחמת איסור מי שמעת ליה, האלט דען פון דעם איסור מוקצה מחמת פון מוקצה מחמת איסור, האלט יא meaning מוקצה מחמת איסור איז א נייע category. יעצט. יא meaning ס'איז דא ס'איז דא ס'איז דא א מוקצה וואס הייסט מוקצה מחמת איסור. ס'איז נישט די זעלבע זאך. עס איז דא מוקצה מחמת מיאוס, דאס האבן מיר יעצט מסביר געווען. again, די קאנצעפט פון מוקצה איז אז בשעת בין השמשות, בשעת שבת קומט אריין, טראכט איך אין מיין קאפ אז די זאך גיי איך נישט נוצן. פארוואס גיי איך עס נישט נוצן? ווייל ס'איז מיאוס. פארוואס גיי איך עס נישט נוצן? ווייל ס'איז מיאוס. ווייל ווייל ס'איז א איסור. א מוקצה מחמת איסור וואלט געווען, לאמיר זאגן, א brick אין די וואנט. יא, א brick, א brick אין די וואנט. בשעת שבת, בשעת שבת איז אריינגעקומען. איז די brick, פארוואס בין איך טראכט נישט פון די brick? ווייל כדי צו ארויסנעמען די brick אין שבת דארף איך עובר זיין א לאו דאורייתא פון סותר. right? ס'איז אין די וואנט, און ווען שבת קומט אריין בין איך מקצה די brick מדעתי. פארוואס? ווייל ס'איז מוקצה מחמת איסור. ווייל איך קען נישט אנקומען דערצו. ווייל די איינציגסטע וועג אנצוקומען צו די brick איז ארויסנעמען פון די וואנט, וואס דאס איז א איסור סקילה. דאס איז א, דאס איז מוקצה מחמת איסור. יעצט, א בהמה, אין די case, זאגט די גמרא א בהמה איז עכט נישט בגדר מוקצה מחמת מיאוס, ס'באלאנגט סאך מער אין די גדר פון מוקצה מחמת איסור. meaning די reason פארוואס די פלייש האב איך נישט קיין relation מיט פרייטאג ביי די זמן, איז ווייל די פלייש איז בין השמשות איז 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 אסור. ס'איז אסור, די איינציגסטע וועג שבת ווי איך קען אנקומען דערצו איז איסור. איז ממילא אויב רבי יהודה האלט נאר פון מוקצה מחמת מיאוס און האלט נישט פון מוקצה מחמת איסור, וואס די transition פון אבר מן החי צו כשר'ע פלייש איז א transition וואס באלאנגט סאך מער אין די category פון מוקצה מחמת איסור, איז און רבי יהודה האלט נישט פון מוקצה מחמת איסור איז אויב אזוי קומט נישט אריין צו compare ן צו רבי יהודה. איז דא מיר איינער? כ'הער נישט. ווייל פרייטאג ביי די זמן. אין הכי נמי. אין הכי נמי, דאס איז אין די גמרא איז כאילו הוה אמינא. די גמרא האט געזאגט אז רבי יהודה פון מוקצה מחמת מיאוס. יעצט וואס איז די, וויאזוי קענסטו טענה'ן דא אז בכלל דא א מיאוס? זאגט רש"י, ווייל סוף כל סוף אבר מן החי איז א דבר מיאוס. און ממילא איז איז עס איז בשעת די זמן איז עס געווען א ענין מיאוס, איז אויב אזוי איז א בהמה, די פלייש פון א בהמה איז די וואך שבת גייט זיין מוקצה מחמת מיאוס. זאגט די גמרא דאס באלאנגט נישט אין א category, דאס באלאנגט אין מוקצה מחמת איסור category. און ווער זאגט רבי יהודה האלט פון מוקצה מחמת איסור? זאגט די גמרא יא, רבי יהודה האלט פון דעם איסור. פארוואס? דתנן, רבי יהודה אומר כל נרות של מתכת, אלע נרות פון אייזן, אה, מטלטלין, פארוואס? Again, פארוואס האט רבי יהודה נישט קיין פראבלעם מיט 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 א מיט א אייזערנע לייכטער ווייל ס'איז נישט מאוס? רבי יהודה המצרי האט געזאגט אזוי, כל הכ אז אז אין מטלטלין מטלטלין נר חדש אבל נר ישן, וואס איז די חילוק זענען ביידע כלי חרס, א נר חדש האט מען נאך קיינמאל נישט גענוצט איז נאך נישט מאוס, א נר ישן האט מען גענוצט איז מאוס, און וועגן דעם מוקצה מחמת מיאוס קען מען עס נישט נוצן. דאס איז אלץ א נר של חרס, אבער וואס איז מיט א נר של מתכת? א נר של מתכת איז נישט מאוס, דיין לייכטער וואס דו האסט אינדערהיים איז מאוס? ס'איז נישט מאוס, ס'איז א beautiful זאך. צו מ'האט יא געצינדן דעם, מ'האט נישט געצינדן דעם, נישט קיין נפקא מינה, ס'איז נישט מאוס. זאגט רבי יהודה, ס'איז טאקע נישט מוקצה. א לייכטער איז נישט מוקצה. יעצט, meaning ס'איז נישט מוקצה מחמת מיאוס. איז וועגן דעם כל נרות של מתכת מטלטלין, חוץ מנר שהדליקו בו באותו שבת. אה, א נר וואס דאס מדליק געווען באותו שבת, so ביי די זמן, די ווייב האט געצינדן לעכט. יעצט, די לעכט איז אויסגעגאנגען 6 שעה שפעטער. יעצט 6 שעה שפעטער מעגסטו מטלטל זיין די לייכטער אדער נישט? אלס מוקצה מחמת מיאוס מעגסטו, ווייל ס'איז נישט מאוס. זאגט רבי יהודה, היות עס איז הדליקו בו באותו שבת, היות בשעת שבת איז אריינגעקומען האט אויף דעם געברענט א פייער און ממילא האסטו נישט געמעגט רוקן די לייכטער, טארסטו נישט יעצט רוקן די לייכטער. וועלכע מוקצה איז דאס? דאס איז נישט מוקצה מחמת מיאוס. דאס איז מוקצה מחמת איסור. ווייל היות דו האסט נישט געמעגט מטלטל זיין די לייכטער, וואס נישט געמעגט מטלטל זיין די לייכטער? ווייל ס'וואלט געווען פראבלעמס מיט מכבה אפשר, אדער אנדערע ענינים. אבער על כל פנים, היות בשעת בין השמשות איז דא געווען א פייער האסטו נישט געמעגט מטלטל זיין די לייכטער, איז די לייכטער אויף די שבת איז מוקצה מחמת איסור. זעסט אז אז רבי יהודה האלט אויך נישט נאר פון מוקצה מחמת מיאוס, ער האלט אויך פון מוקצה מחמת איסור. איז אויב אזוי, אונזער משנה קען זיין רבי יהודה פון מוקצה מחמת איסור, ווייל היות שבת ביי די זמן איז דאס געווען נבילה, I'm sorry, אבר מן החי, און די איינציגסטע וועג ווי אזוי דאס צו מאכן פלייש איז דורכן טון א לאו דאורייתא פון שחיטה, איז אויב אזוי זאגט רבי יהודה אז דו האסט מקצה געווען די בהמה מדעתך ביי די זמן, פשט בשעת די זמן טראכסטו okay דאס איז אזוי ווי א brick אין די וואנט, די פלייש איז אזוי ווי א brick אין די וואנט, און ממילא ביסטו עס מקצה אזוי ווי א לייכטער, דו ביסט מקצה מוקצה מחמת איסור, רבי יהודה האלט אויך צו מוקצה מחמת איסור. זאגט די גמרא, ניין, פארוואס ודילמא שאני התם דדחי ליה בידיים? ס'קען זיין א לייכטער איז אנדערש, פארוואס? ווייל ביי א לייכטער, איך האב געצינדן לעכט אויף די לייכטער, וואס טו וואס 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 מיינט דאס? ס'מיינט אזוי, ווען איך האב געמאכט א decision אז אויף די לייכטער גיי איך מאכן א פייער, איז די ווען איך האב דא געטון א מעשה, איך האב געטון א פעולה וואס דורך די פעולה האב איך געמאכט א statement אז דאס גייט ווערן איסור, און ממילא איך שאף דא א איסור אויף דעם לייכטער, און ממילא מיט דעם אז מ, ס'איז נישט פשט אז מ'קען נישט פונקט רוקן די לייכטער, איך האב אוועקגעווארפן די לייכטער פאר די וואך שבת, ווייל די וואך בין השמשות האב איך געזען אז אויף דעם זאל זיין א איסור וואס איך גיי נישט טארן רוקן, און ממילא זאגט רבי יהודה אויב דו נעמסט עפעס און דו דירעקט ווארפסט עס ארויס פון דיין דעת שבת בין השמשות, אזא זאך ווערט מוקצה מחמת איסור. אבער ס'קען זיין א זאך וואס די default option איז אז ס'איז דא א איסור, קען זיין דאס ביסטו נישט מקצה מדעתך. פיין. איז האבן מיר נישט קיין רבי יהודה. ווייל again אפילו רבי יהודה פון מוקצה מחמת איסור איז אויך נישט. איז דאס שוין די דריטע רבי יהודה וואס מ'האט געקענסלט. so אונז האמיר ווייטער נישט אונזער רבי יהודה וואס ער האלט אז איינער וואס איז שוחט בשבת איז איז אסור צו עסן אין שבת. נו, אלא אמר רב אשי רבי יהודה דמבשל, דתניא. ס'איז רבי יהודה פון מבשל. שטייט אין די ברייתא אזוי, די פעסטע מחלוקת, המבשל בשבת. איינער וואס קאכט אום שבת בשוגג, אויב ער האט געקאכט בשבת בשוגג, איז יאכל, קען ער עס עסן אויף שבת. במזיד לא יאכל, במזיד לא זאל ער עס נישט עסן אויף שבת. so, אויב איינער קאכט שבת בשוגג קען ער עס עסן, איינער קאכט שבת במזיד טאר ער עס נישט עסן דברי מאיר. meaning ער טאר עס נישט עסן אויף שבת, קען עס עסן מוצאי שבת. רבי יהודה אומר, בשוגג יאכל למוצאי שבת, במזיד לא יאכל לעולמות. בשוגג קען ער עסן מוצאי שבת, במזיד טאר ער נישט עסן עולמות. רבי יוחנן הסנדלר אומר, בשוגג יאכל למוצאי שבת לאחרים. אבער ולא לו. במזיד לא יאכל עולמות לא לו ולא לאחרים. okay, ס'איז דא א three way מחלוקת, אויב איינער שעכט בשבת, אויב איינער I'm sorry איז מבשל בשבת. so אויב איינער מבשל בשבת, איז אזוי, ר' מאיר, לכולי עלמא, by the way, אזוי, לכולי עלמא, אויב האט ער עס געשאכט, אויב האט ער געקאכט במזיד, טאר ער עס נישט עסן אויף שבת. יעצט, לויט ר' מאיר קען ער עס עסן מוצאי שבת, לויט רבי יהודה קענען עס אנדערע מענטשן עסן מוצאי שבת. ניין, לויט רבי יהודה לא יאכל עולמות בכלל, יא. וואס זאגסטו? ניין, so איך מיין אז ס'מיינט אז לא יאכל לא, אבער לאחרים יא. איך מיין אזוי, יא. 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 so די ווארט דא איז אז אז מען טאר נישט הנאה האבן. יא. so, כולי עלמא מודה אויב ס'איז געווען במזיד טאר ער עס נישט עסן אויף שבת, די שאלה איז בשוגג. בשוגג האלט רבי מאיר ער מעג עס עסן אויף שבת, רבי יהודה האלט ער מעג עס עסן מוצאי שבת, רבי יוחנן הסנדלר האלט אז אנדערע מענטשן מעגן עס עסן מוצאי שבת. beautiful. יעצט, לאמיר ארויסנעמען רבי יהודה א מינוט, ווייל מ'טייג מ'גייט ארבעטן מיט דעם. so וואס זאגט רבי יהודה אויב איינער געשאכטן, אויב איינער מבשל געווען בשבת, במזיד לא יאכל לעולמית, בשוגג יאכל למוצאי שבת. יא? נו, איז beautiful. איז אונזער משנה שוחט בשבת גייט רעדן פון א שוגג, ווייל אויב ס'איז א מזיד איז אין שחיטתו כשרה basically, right? ווייל רבי יהודה זאגט לא יאכל לעולמית, לא יאכל לעולמית מיינט אין שחיטתו כשרה. אין די משנה שטייט אזוי. לגבי וואס? לגבי, ניין ווער זאגט אנדערע קענען עס עסן? יא. so א אנדערע קען עס עסן מוצאי שבת אפילו במזיד? ניין, דאס זאגט רבי יהודה, בשוגג יאכל למוצאי שבת, meaning, איך זע נישט, רבי יהודה איז נישט מחלק צווישן, so לאמיר זען. פיין, זאגט די גמרא, לאמיר זען. זאגט די גמרא, לאמיר ליינען די גמרא אינעווייניג, ווי בין איך דא? בשוגג יאכל ל, יא, לא לא לא, זאגט די גמרא, איז ממילא האט מען עס איינגעזעצט ווי רבי יהודה, מען האט עס איינגעזעצט ווי רבי יהודה און די משנה רעדט בשוגג. וועגן דעם טאר מען עס נישט עסן ביומו, אבער מוצאי שבת מעג מען עס יא עסן. זאגט די גמרא, ורק במזיד ור' מאיר. איך פארשטיי נישט וואס די רב זאגט אז אונזער משנה טאר מען נישט, meaning, אזוי, לאמיר פארשטיין וואס שטייט אין די משנה, וואס רב האט געזאגט און וואס די בני ישיבה האבן געזאגט. אין די משנה שטייט אז שוחט בשבת איז א גוטע שחיטה אף על פי שמתחייב בנפשו. רב זאגט, אויף שבת טאר מען עס נישט עסן. די תלמידים זאגן אז ס'גייט אליבא דרבי יהודה. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, ווער זאגט די תלמידים אז ס'גייט אליבא דרבי יהודה? אפשר זענען זיי wrong, אפשר גייט ווי ר' מאיר, און מ'רעדט, ווייל אויב דו גייסט זאגן צו רבי יהודה רעדט עס בשוגג, יא? ווייל במזיד איז ער זיין אסור אפשר עולמית. יעצט איז אויב אזוי איז זאגט די גמרא איז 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 אויב אזוי איז סאך מער עס קען זיין די תלמידים זענען נישט גערעכט רב'ס הלכה איז אמת אז מ'טאר נישט עסן ביום עס גייט אליבא דר' מאיר און מ'רעדט במזיד. גמרא לא סלקא דעתך. דקתני דומיא דיום הכיפורים מאי יום הכיפורים לא שנא שוגג ולא שנא במזיד לא אכל. ווייל יום כיפור טאר מען דאך בכלל נישט עסן. איז אין אין אנדערע ווערטער אפילו אויב ס'וואלט געגאנגען לויט ר' מאיר וואלט אויב ס'וואלט געגאנגען לויט ר' מאיר וואלט איז ר' מאיר האלט אז בשוגג קען מען יא עסן. יא. אפילו דער שוחט אליין מעג עסן. און ממילא אונז קען מען באשטיין עס איינצוזעצן אז שבת דומיא אין א case כאילו ווי שבת דומיא דיום הכיפורים וואס מ'טאר נישט עסן אפילו ביומו אפילו במ אפילו בשוגג. יא meaning לויט ר' מאיר איז דא א חילוק צווישן שוגג און מזיד ביי שבת. שוגג מעג איך עסן, מזיד טאר איך נישט עסן. אונז וויל מיר דא basically אז זאל נישט זיין קיין case ווי מען קען עס עסן ביומו. דאס דאס איז וואס די גמרא וויל זאגן אז פון רב כנראה ווען רב האט געזאגט זיין statement איז פון רב אויסגעקומען אז ס'איז נישטא קיין וועג ווי מען קען עס עסן ביומו. אויב ס'איז נישטא קיין וועג ווי מען קען עס עסן ביומו, און again שבת דומיא דיום הכיפורים, ווייל יום כיפור אפילו בשוגג טארסטו נישט עסן אפילו theoretically האסטו א היתר. הא? יא אבער לויט רבי יוחנן הסנדלר טאר מען עס קיינמאל נישט עסן. so זאגט די גמרא אז again, לאמיר לאמיר פשוט דאס. די גמרא זאגט אז ס'איז רבי יהודה. יא דאס איז די רבי יהודה וואס מ'האט געזוכט. פאר רבי יהודה מבשל בשבת. זאגט רבי יהודה אז בשוגג לא יאכל, במזיד, I'm sorry, במזיד לא יאכל, בשוגג יאכל למוצאי שבת. און ממילא דאס, די משנה רעדט בשוגג, איינער געשאכטן בשוגג, ער קען ער עסן מוצאי שבת, אזוי ווי רב האט געזאגט אז ביומו טאר מען עס נישט עסן. און די שחיטה איז א כשר'ע שחיטה אבער דו קענסט עסן מוצאי שבת. זאגט די גמרא זעצט איין א מזיד, און די משנה גייט ר' מאיר זאגט אז במזיד לא יאכל און בשוגג יאכל. זאגט די גמרא איך וויל זאל זיין אום שבת דמידי יום כיפור, אזוי ווי יום כיפור אפילו בשוגג לא יאכל, פארוואס? ווייל ס'איז יום כיפור, איז אזוי אויך בשבת אפילו בשוגג לא יאכל, און ממילא וויל איך זאל ענדערש זיין רבי יהודה. זאגט די גמרא, ומה מצית אמרת לה בשוגג ורבי יהודה, ואף על פי שמתחייב בנפשו קתני. שטייט דאך אין משנה אז מתחייב בנפשו, מתחייב בנפשו נאר ביי מזיד נישט ביי שוגג, הכי קאמר, אף על פי דבמזיד מתחייב בנפשו, און ממילא איז אזוי חמור אפילו הכי, הכא דבשוגג שחיטתו כשרה. פרעגט די גמרא בן איש חי מתקשה ונוקמה כרבי יוחנן הסנדלר, דאמר לא שנא שוגג לא שנא מזיד לא יאכל. יא, לכאורה קענסטו איינזעצן ווי רבי יוחנן הסנדלר. so again, איך פארשטיי ר' מאיר ווילסט עס נישט איינזעצן, ווייל דו ווילסט נישט האבן א case ווי שבת קען מען עס עסן בכלל. און היות לויט דיך קען מען עס עסן שבת בשוגג, איך וויל זאל זיין שוגג דמידי מזיד, I'm sorry, איך וויל זאל זיין שבת דמידי יום הכיפורים, אז אפילו בשוגג נמי לא יאכל, ממילא ר' מאיר איז עס נישט. איז אויב אזוי איז רבי יהודה, זאגט די גמרא ניין, ס'איז אדער רבי יוחנן רבי יוחנן הסנדלר, און רבי יוחנן הסנדלר האלט אז ס'איז דא איין case ווי ס'איז זיין מותר, בשוגג גייט זיין מותר לאחרים. און ממילא קענסטו עס איינזעצן אין אזא case. קענסט איינזעצן ווי רבי יוחנן הסנדלר. זאגט די גמרא ניין, פארוואס? ווייל רבי יוחנן הסנדלר קמיפלגי במוצאי שבת לאחרים ולא לו, תנא דידן שחיטתו כשרה קתני, לא שנא לו ולא שנא לאחרים. ס'איז משמע פאר די תנא פון אונזער משנה, ס'איז משמע פאר די בני הישיבה על כל פנים, אז די תנא פון אונזער משנה האלט מוצאי שבת איז כשר ויושר. שחיטתו כשרה, שחיטתו כשרה מיינט אז מען קען עס עסן אזוי ווי יעדע כשר'ע פלייש, נישט יענער מעג עס עסן, נישט דער מעג עס עסן, יעדער מעג עס עסן. לויט רבי יוחנן הסנדלר איז איז נאר כשר מוצאי שבת לאחרים ולא לו, אפילו בשוגג. און ממילא מוז זיין ווי רבי יהודה. און again, רבי יהודה האלט אז שבת טאר עס קיינער נישט עסן, קען זיין, איז א שאלה וואס רבי יהודה האלט בנוגע צו אחרים מעגן עס עסן אויף שבת, בשוגג. אבער על כל פנים, לאמיר זאגן אז לויט רבי יהודה, שבת טאר מען עס נישט עסן אזוי ווי רב האט געזאגט. און מוצאי שבת מעג עס יעדער עסן, און ממילא איז א מחיה, אונזער משנה, אונזער משנה השוחט בשבת, אף פי שמתחייב בנפשו, וואס מיינט אף פי שמתחייב בנפשו? השוחט בשבת בשוגג, וואס אף פי ווען ער טוט עס במזיד איז ער מתחייב בנפשו, נאכאלץ, נאכאלץ איז שחיטתו כשרה למוצאי שבת פאר די גאנצע וועלט, און שבת נישט, און גוט, און פיין, האמיר געטראפן די רבי יהודה. Beautiful. Problem solved. תנא תנא קמיה דרב, א תנא, דאס מיינט איינער די תלמידים וואס קענען ברייתות, האט געזאגט א ברייתא פאר רב, המבשל בשבת בשוגג יאכל, במזיד לא יאכל. ווער איז דער ברייתא? נו, קוק נישט אריין אין גמרא, ווער איז דער ברייתא? ווער זאגט המבשל בשבת בשוגג יאכל במזיד לא יאכל? ס'איז ר' מאיר. יא, דאס איז ר' מאיר'ס ברייתא. אונז ווייסן מיר אז רב'ס sympathies איז מיט רבי יהודה, נישט מיט ר' מאיר. ר' מאיר איז די מערסטע מיקל. איז אונז ווייסן מיר אז אז רב האלט ווי רבי יהודה. לכאורה, אזוי האט על כל פנים געלערנט אונזער משנה. איז לאמיר, ומשתיק ליה רב. רב האט אים געזאגט זיי שטיל. so ער האט געזאגט א ברייתא, ער איז נישט wrong, מען דארף דא פארשטיין וואס רב וויל. ווייל סוף כל סוף געזאגט א ברייתא אליבא דר' מאיר, עס איז נישט קיין crime צו זאגן א ברייתא אליבא דר' מאיר. so ער האט געזאגט א ברייתא ר' מאיר, אז וואס? המבשל בשבת, בשוגג יאכל במזיד לא יאכל, ומשתיק ליה רב, רב האט אים שטיל געמאכט. זאגט די גמרא, וואס איז דער ביזנעס? מה טעם משתיק ליה? וואס האט אים רב שטיל געמאכט? אילימא משום דסבירא ליה כרבי יהודה, ותני תנא כרבי מאיר. אונז ווייסן מיר דאך אז רב האלט ווי רבי יהודה, ווייל רב האט געלערנט אונזער משנה ווי רבי יהודה, אז again המבשל בשבת, בשוגג לא, I'm sorry, במזיד לא יאכל, בשוגג, מ'זאל מסתבר זאגן אביסל אנדערש. המבשל בשבת, במזיד לא יאכל, בשוגג יאכל. I'm sorry, נאכאמאל. המבשל בשבת, במזיד לא יאכל לעולמית, און בשוגג יאכל למוצאי שבת. און אזוי האט רב געלערנט פשט אין אונזער משנה, פשט רב האלט ווי אונז, ווי רבי יהודה. איז אויב אזוי זאגט די גמרא וועגן דעם האט ער אים שטיל געמאכט. ווייל רבי ווייל רבי מאיר האלט אז בשוגג יאכל אויף שבת במזיד יאכל למוצאי שבת, און רב האלט ווי רבי יהודה, זאגט די גמרא דאס איז נישט קיין ווערטשאפט, משום דסבירא ליה כרבי יהודה מאן דתנא כרבי מאיר משתיק ליה. וועגן דו האלטסט רבי יהודה טאר מען נישט טאר איך נישט זאגן א ברייתא ווי רבי מאיר? ניין, ס'נישט דא אזא זאך, רב מישט זיך נישט אריין אין די fight ווי רבי יהודה רבי מאיר, רב זאגט איך פסק'ן ווי רבי מאיר, אבער דאס, ווי רבי יהודה, אבער דאס גיבט דיך נישט קיין רעכט איבערצוזאגן ברייתות רבי מאיר, ועוד, בכלל ביסט נישט גערעכט, פארוואס? מי סבר לה כרבי יהודה? רב האלט ניטאמאל ווי רבי יהודה. והאמר רב חנן בר אמי, כי מורה ליה רב לתלמידים מורה ליה כרבי מאיר. ווען רב האט געזאגט פאר די תלמידים וואס האבן אים געפרעגט שבת א שאלה שוגג מזיד האט ער גע'פסק'נט די מערסטע קולה'דיגע שיטה ווי רבי מאיר. דאס מיינט אז בשוגג לא יאכל במזיד, I'm sorry, בשוגג יאכל במזיד לא יאכל, נאר למוצאי שבת. און דאס איז די, און אזוי האט רב גע'פסק'נט. נאר. וכי דריש בפיך דריש כרבי יהודה משום עמי הארץ, אז ווען ער האט געהאלטן און ווען ער האט גע'פסק'נט פאר די עולם, האט ער גע'פסק'נט נישט פאר די תלמידים נישט פאר די בחורים, ווען ער גע'פסק'נט פאר די עולם איז דעמאלטס האט ער גע'פסק'נט ווי א מער חמור'דיגע שיטה ווי רבי יהודה, ווייל מ'זאל נישט מזלזל זיין אין שבת, מ'זאל נישט צוקומען צו טון זאכן וואס מ'טאר נישט. ס'איז דברי שוגג'ס דא, ס'איז דברי, ממילא די עמי הארץ דארפן מער גדרים. און ממילא זעסטו אז רב להדיא האלט נישט ווי, רב האלט ניטאמאל ווי רבי יהודה, רב האלט ווי ר' מאיר. אזוי פסק'נט ער פאר זיינע תלמידים. איז אויב אזוי מיינט עס רב באמת פסק'נט ווי ר' מאיר נישט ווי רבי יהודה. איז וואס איז פשט איז משתיק איינער וואס זאגט א ברייתא ווי ר' מאיר? זאגט וכי תימא תנא בפירקא תנא קמיה אז דא האט מען געהאלטן בפירקא דא האט מען געהאלטן ביי די גרויסע דרשה די שבת הגדול דרשה ממילא רב האט אים שטיל געמאכט ווייל ווייל די זאכן וואס מען רעדט אין ישיבה רעדט מען נישט פאר די עולם. זאגט די גמרא לאז אים רעדן קיינער הערט דאך נישט וואס ער זאגט איך פרעג דיך רב האלט א גרויסע דרשה שטעל דיך פאר ר' משה פיינשטיין האלט א דרשה דא אין שטאט קומען 5000 מענטשן די גאנצע עולם קומט הערן וואס ער פסק'נט און דארט שטייט א תלמיד חכם אין די זייט און דער תלמיד חכם זאגט א אנדערע פסק איינער הערט אים אויס? איינער care ט וואס ער זאגט בכלל? די גודל הדור איז דא, קיינער הערט דיך נישט אויס, און ממילא איז די גמרא וואס איז די danger אז ס'שטייט דא א תלמיד חכם אין די זייט און זאגט א ברייתא, לאז אים זאגן, קיינער הערט אים anyway נישט אויס. אטו כולי עלמא לתנא צייתא לאמורא צייתא, מען הערט דאך נישט דער תנא וואס זאגט די ברייתות, מען הערט די אמורא, מען הערט דער וואס רב האט געשטעלט אז ער זאל איבערזאגן זיין אייגענע שיעור, און ממילא קיינער הערט אים נישט אויס anyway, וואס דארפסטו אים שטיל מאכן? און ס'מוז זיין אז ער זאגט עפעס wrong, יא meaning, וואס וויל די גמרא דא אויפטון? אנהייב האט די גמרא געהאנדלט צו ער זאגט עפעס wrong אדער נישט, אויב ער זאגט עפעס wrong דארף מען אים שטיל מאכן, יעצט regardless זאגן מיר ר' מאיר איז נישט wrong, ווייל צו די אז יא צו די ווייל ס'איז ר' מאיר, so wrong איז עס נישט, ס'איז יעצט צווייטנס זאגט די גמרא רב אליין פסק'נט ווי ר' מאיר, איז וואס מאכסטו שטיל איינער זאגט ר' מאיר, איי עס זאגט מ'רעדט בפירקא און רב בפירקא פסק'נט ווי רבי יהודה, so what, קיינער הערט אים anyway נישט אויס, לאז אים לויפן. די גמרא, אלא מאי מוז מען זאגן ס'איז יא wrong, די שאלה איז נאר פארוואס ס'איז wrong. זאגט די גמרא, אמר רב נחמן בר יצחק, תנא שוחט תנא קמיה דרב. הש א. so דער תנא האט געמאכט א ברידזש וואס אונז האמיר געמאכט גראדע. נאר רב האט געהאלטן אז דער ברידזש איז wrong. קוק ארויף אויבן, ווען איז די מחלוקת ר' מאיר רבי יהודה און רבי יוחנן הסנדלר? המבשל בשבת. יעצט די תנא האט געמאכט א logical extension, און לכאורה די גמרא האט עס אליין געטון פריער, אז וואס א חילוק וועלכע אב מלאכה ער האט געטון, צו אב מלאכה אלץ שוחט צו אב מלאכה אלץ מבשל, ס'איז די זעלבע זאך, און ממילא האט ער געזאגט אז שוחט בשבת איז בשוגג יאכל במזיד לא יאכל. פארוואס? וואס א חילוק? די זעלבע זאך. זאגט אים, און דאס איז wrong, פארוואס? איז אויב שבת וועג איך מייז לא יאכל, אמר ליה, מאי דעתך? כר' מאיר? זאגט אים רב איין מינוט, דו האסט דא געטון עפעס מעשה מה שלא יעשו, פארוואס? ווייל דו האסט דו האסט יעצט געזאגט אז אוודאי רעדסטו בשיטת ר' מאיר, אבער עד כאן לא קשרי ר' מאיר אלא במבשל דראוי לקות, אבל שוחט דראוי לקות לא. יא, meaning אז, לאמיר רעדן אזוי, איינער נעמט א טאפ רייז, איינער נעמט רייז און ער קאכט עס אין שבת, זאגט ר' מאיר, בשוגג קענסטו עס עסן. זאגט ער, זאגט רב פאר דעם בחור וואס האט דא געמאכט די גזירה שווה, זאגט ער אזוי, פארוואס? ווייל רייז, דער רייז, שבת ביי די זמן, איז רוי, ס'איז רוי, אבער ס'איז רוי, קענסט עס קייען. יעצט, ס'איז נישט א דבר שלא בא, ס'איז נישט קיין איסור, ס'איז אפילו א זאך וואס א מענטש וועט אמאל טון, so ער קייט עס. און ממילא זאגט ר' מאיר, היות דער רייז איז נישט געווען מוקצה ווען שבת איז אריינגעקומען, און וואס איז די פראבלעם אז דו ביסט געווען מבשל בשבת צו טון אן עבירה, האסט געטון עבירה בשוגג, האב איך נישט געקאנסלט, איך לאז דיך. מה שאין כן א שוחט בשבת, איז די פלייש איז מוקצה, דאס איז געווען אבר מן החי, ס'איז מוקצה מחמת איסור, איז אויב אזוי איז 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 ביסט גערעכט, אלס קנס איז נישטא קיין קנס, אבער ס'איז מוקצה, ווי מעגסטו עס עסן? זאגט רב, יא זעסט אז בעצם רב האט איז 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 בקיצור איז אביסל ער cancel ט די גאנצע זאך וואס מ'האט געזען פריער, זאגט די גמרא, והא מתניתין דשוחט הוא, והאמר רב הונא דרש חייא בר אבא משמיה דרב, אסורה באכילה ליומיה, ונזלא רב למימר רבי יהודה היא. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, okay, אונז אונז זעמיר אונז די איינציגסטע וועג ווי אונז האמיר געקענט מסביר זיין די משנה, רב און די חבריא, וואס איז געווען אונזער מסקנא? אז לאמיר צוריק step ן א second, אונז האמיר א משנה אין חולין, וואס די משנה אין חולין זאגט אז א שוחט בשבת איז שחיטתו כשרה, האבן רב האט געזאגט כשרה אבער נישט ליומיה, האבן די תלמידים געזאגט עס גייט די רבי יהודה, האבן אונז געזוכט וועלכע רבי יהודה, האבן מיר געטראפן רבי יהודה, וועלכע רבי יהודה, די רבי יהודה פון מבשל בשבת, פיין, beautiful, דארט זעמיר אונז אנגעקומען, אונז זעמיר געווען זייער comfortable. רב אליין האט אונז געדארפט דא חרוב מאכן די גאנצע די גאנצע זאך, we figured everything out, קומט רב און רב זאגט לאדם. פארוואס? וואס איז די פראבלעם? ווייל אויב רב זאגט אז אז אונזער משנה גייט ווי רבי יהודה, קומט אויס וואס גייט ר' מאיר האלטן אין די case פון אונזער משנה? השוחט בשבת. וואס רב האט געזאגט אז אליבא דרבי יהודה, אליבא דרבי יהודה איז אסור אלס א קנס, און וואס וועט זיין לויט ר' מאיר? בשוגג? עס איז א מותר. און וואס איז מיט מוקצה? וואס איז מיט מוקצה מחמת איסור? זאגט די גמרא, רב האט געזאגט, מען האט געזאגט רב האלט ווי רבי יהודה, אויב אפילו לויט ר' מאיר גייט עס אויך זיין אסור, נאר נישט אסור אלץ קנס, נאר אסור אלץ מוקצה, איז איז וואס א נפקא מינה? איז די משנה קען גיין ווי ר' מאיר אויך. זאגט די גמרא, ר' מאיר שרי. ס'איז משמע פון דעם אז מ'האט מכריע געווען אז אונזער משנה גייט ווי רבי יהודה, איז לויט ר' מאיר איז אפילו ס'איז מוקצה מחמת איסור, נישט דא די פראבלעם איז איסור בשי. די גמרא, ניין, כי שרא ר' מאיר כגון שהיה לו חולה מבעוד יום. אה, so ווען לאזט ר' מאיר אז מ'זאל עס עסן אויף שבת ווען ס'איז דא א חולה פרייטאג אינדערהיים? אה, פשט אזוי. פרייטאג אינדערהיים איז דא א חולה. אוי וויי, ס'איז שפעט, כ'האב נישט געכאפט. okay, לאמיר גיין ביז די משנה. פרייטאג אינדערהיים איז דא א חולה, ממילא ווען איך זע די בהמה, טראכט איך קען זיין מ'גייט דארפן שעכטן די בהמה אויף שבת. און ממילא, מ'גייט דארפן שעכטן די בהמה אויף שבת. און ממילא די בהמה האסטו נישט מקצה געווען מדעתך. און אפילו אויב דו גייסט שעכטן די בהמה בשוגג יעצט, אין שבת, איז עס נישט מוקצה ווייל דו האסט געהאט א חולה און דו האסט געהאט, אבער א אנדערע case גייט ר' מאיר אויך אסר'ן. אמר יוחאי מאי טעמא דרבי יהודה דאסר? גמרא כגון שהיה לו חולה והבריא. נאכאמאל, ס'איז משמע אז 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 ער האט עס נישט גע'שחט'ן בשוגג. ער האט עס גע'שחט'ן במזיד אלץ שבת, דאס איז די גמרא'ס קשיא. אויב ס'איז דוחה שבת קען עס יעדער עסן. זאגט די גמרא ניין ער איז געזונט געווארן. וכי הא דאמר רב אחא בר אדא אמר רב, ואמרי לה אמר רבי יצחק בר אדא אמר רב, השוחט לחולה בשבת אסור לבריא, המבשל לחולה בשבת מותר לבריא. מאי טעמא? האי ראוי לקות והאי אינו ראוי לקות. יא, אז א שוחט בשבת איז מותר פאר א בריא. יא, מיר איז דא א חילוק צווישן איינער וואס קאכט רייז און איינער וואס עסט פלייש. ווייל דער וואס קאכט רייז מעג עס עסן, ווייל, ווייל again, וואס איז די איסור פון קאכן אויף שבת? די איז, meaning, וואס איז די איסור פון עסן עסן וואס איז געקאכט געווארן אויף שבת ווייל דו ביסט נהנה פון א איסור וואס דו האסט געטון? איך בין נישט, איז, איז, אויב האסט עס געמאכט פאר א חולה, איז דעמאלטס א בריא מעג עסן דערפון. ווייל ס'איז נישט מוקצה, די שאלה איז צו ס'איז מוקצה פאר די בריא. איז רייז איז נישט מוקצה פאר די בריא, ווייל ס'איז ראוי לקות. אבער פלייש איז יא מוקצה פאר די בריא ווייל ס'איז געווען ווייל ס'איז געווען אבר ווייל ווייל ס'איז געווען אבר מן החי ס'איז געווען מוקצה מחמת איסור. אמר רב פפא פעמים שהשוחט מותר כגון שהיה לו חולה מבעוד יום מבשל אסור כגון שקצץ לו דלעת. okay. אונז גיימיר חיפערן דא. אמר רב דימי בן הדא השוחט לחולה בשבת מותר לבריא באמצע מאי טעמא כיוון דאי אפשר כזית בשר בלא שחיטה. קא שחיט אדעתא דחולה קא שחיט. איין מינוט. המבשל לחולה בשבת אסור לבריא, גזירה שמא ירבה בשבילו. איין מינוט. okay, דעמאלטס איז די גמרא איז אזא heavy intense גמרא, אז. על כל פנים, לאמיר עס plain זאגן די מסקנא פון די הלכה אין די גמרא, און מיט דאס דארף מען איבערגיין. אבער די גמרא זאגט אז אז פונקט פארקערט, אונז האבן מיר געוואלט זאגן אז א שוחט בשבת איז אסור לבריא ווייל ס'איז מוקצה, און מבשל בשבת איז מותר אלס ראוי לקות, די גמרא זאגט פארקערט, אז אז בישול בשבת איז אסור ווייל שמא ירבה בשבילו. דאס מיינט אז איך גיי אריינלייגן עקסטערע פאר מיך אויכעט, און און דאס וואס די חולה דארף נישט איז א געהעריגע אב מלאכה בשבת. ניין, און און שחיטה מעג מען יא, ווייל למעשה די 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 anything וואס דו גייסט שעכטן מצד די פעולה איז די שחיטה איז מותר, ווייל דו מוזט anyway, ס'איז נישט דא מער שחיטה פאר פאר אפילו אויב ער דארף איין פארציע דארפסטו מאכן די זעלבע שחיטה, און ממילא איז ער דאס. ער האלט נישט פון די מחצה. again, אה, so, אויב ער האט א חולה מבעוד יום, okay, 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 fine. איז דארף מען דא, דארף מען גיין כ'האב pressure.